We roll it, you know. We roll it, we roll it, then we hit. Definitely we roll it. No, we, we, come on. We roll Zack's Mini Cinema. Sokam suhu ni labi ti maai bom. Din nyɛ kura m-bi tam ka yɛli yɛlli ŋɔ ni bɛ timdila ŋun wumda ni ka ŋun tooi chana. Chɛli ka ti nya nachin toondani ŋɔ o ni daa mali hankali shɛli ni o zaŋ pahi o nachin tab ŋɔ ka bɛ chaŋ katiŋa. Silimiinsi m-bi tam ka yɛli ni far, far, far away ni nti niŋ wula n-zaŋ yab yili kom na ka bɛ ti faai tiŋ ŋɔ ni. Bahi. Roll it, then we go out. We. Di nyɛ so da shɛli din doya ŋɔ maa, yab yili so daa maa m-bala. N yɛli ya shɛm ka ti naan ŋmaligi doli so daa ŋɔ, m bi lahi bɔra ni ti ŋmaligi kpe ka so kaɣi lihi o nyaaŋa ni yɛli o maa ŋun niŋ ti pa wumli n-nya binshɛɣu kpe ka piili niŋ o noli ni ka nya o yɛlli, o yɛlli nyɛla o yɛlli. Ya bi yili kom paana, di noo paana. Pumpɔŋɔ ti pa nyɛla ban yɛn deei nasara. Yɛlli m-muɣi noli ku tooi yɛli. Mi zaa nya nachin toondani ŋɔ o ni daa zaŋ o nandahima yɛtɔɣa n-zaŋ ti o nachim tab ŋɔ ni ninkuri so ŋun ʒi n-tab tia ni ŋuni mi di walli din nyɛ shɛm. We roll back again, you know, let's hit it. Saɣisigu shɛli ti mali ni ti zaŋ ti ya m-bɔŋɔ, Doliya yi kpɛm maa noli. O ni yɛli shɛlikam, ŋun kpaŋ ya yimaŋa ka yi dol li. Di niŋ o ŋ-ŋɔ ka a bi niŋ. Yi mi yi chana, yin kpaŋ ya yimaŋa soli lihi o nyaaŋa. Yaannim ŋɔ, yiɣisimiya zani lihi ka yɛla mali. Yinim daa yɛli ni yɛlli ni ti paai maa man bom tia shee nyu. Shee suɣulo. Yɛtɔɣa muɣisirili ka m mali leei diɛma diɛmdi maa. Tiŋ naa daa kɔŋ ʒinibu, dama tiŋ naa daa tim nachimba mɔɣu ni ni bɛ chaŋ ti zaŋ yab yili kom na ka gbaai yab yili nuu na. Nandahima noli, biɛɣu bi neera, biɛɣu ti neemi, yuŋ zibira, yuŋ bi zibira. Di Dagbaŋ bi tam ka yɛli ni duɣu shɛli din duɣi baa, hey, ni din duɣi jaŋ gba zaa, hali ni ku duɣiri kparili di bi nya tinima, dama tinim bi tim so mɔɣu ni, bali ti o ti chaŋ ti kpalim. Shɛli ka ti chɛ diɛma ka labina ti lihi tiŋ naa nandahima shɛli din be tiŋ naa sani. Tiŋ naa a mi o daa karila o yaannima, o daa boonila o yaannima. Shɛli ka ti nya din yɛn chaŋ shɛm. We roll it back then we drink the fucking tea. Azima, nyini bɔ a kuhi shɛm maa? Yɛlli ŋɔ gari ma la yaa di ku tooi yɛli n Duuma mali ti ma. Sampaa ŋɔ puuni kɔŋ la ʒiya n-lee gɔhi n kuri ma n kɔŋ doo. Yɛtɔɣa bunsɔɣu ŋɔ n-lee go n kuri ma n suhu ni. N-lee buɣim n-diri ma n suhu ni. N yaannim ŋɔ yiɣisimiya zani lihi ka yɛla mali. N yabi sibiro n yabi napari inim daa yɛli ni yɛlli ti paai maa man chɛli ka bolla i yuli n yaannim ŋɔ zanimi ya wundaba ŋɔ nyaaŋa ka bɛ ʒi ya bɛ yili kom na n ʒi ya bɛ yili noo na. Bɛ zaa mi Marvelous Film Industry bee Zax Mini Production. Yi mi ti salin luha din chaŋ shɛm? Ɛɛ ti salin luha di bi ŋmali ŋmali di mi bi kɛɛfi kɛɛfi di mi bi bɛɛni bɛɛni di ku tamla kalinli zuɣu. Yab yili part 1 and 2 di daa yina ka a lihi. Pumpɔŋɔ noo kom part 1 and 2 ka ti yɛn zaŋ ti a goli ŋɔ puuni ka a gba piigi a dini ni nyɛ shɛli n-zaŋ kuli ka a mini a yi yaali ka yi gba zaa ti lihi. Leave it there because a mi leave li there ka shihi advert ŋɔ din tooi baɣi ta. Man ŋun chɛ ka lahabali ŋɔ paara ŋɔ man ka bɛ booni Abdulrazak. A ni tooi bi tam ka boli ma Zack Villa, a mi ni tooi bi tam ka lan boli ma ŋuni Marvelous. Ti ni niŋdi li shɛm m-bala, roll it, define it, we hate it, cut! Definitely we roll it. No, we, we, come on, we roll it. Zack's Mini Cinema. Marvelous Film presents Chanting 1, 2, 3, a film about family violence, now available on VCD, DVD, and tapes. Produced and directed by Abdulrazak Marvelous. Cassettes and CDs on tapes. Marvelous. Produced and directed by Abdulrazak Marvelous. For you and your family, a film about family violence. Write for your copy now. Produced and directed by Abdulrazak Marvelous at all leading stores. Chanting 1, 2, 3. All right, reserved. Unauthorized and broadcast is prohibited. Go for your copy now. Chanting 1, 2, 3. Now available on VCD, DVD, and tapes. Produced and directed by Abdulrazak Marvelous. A film about family violence. Write for your copy now. Marvelous Film presents Chanting 1, 2, 3. Latifa, manya Latifa, dade, dade, wunni tashari. Latifa, manya Latifa. Marvelous Film presents Act 1 and 2, produced and directed by Labzo. Now available on DVD, VCD, VHS. Grab your copy now. Act 1 and 2, produced and directed by Labzo. For you and your family at all little stores. All right reserved. Unauthorized and broadcasting is prohibited. Go for your copy now. Cassettes and CDs on tapes. Marvelous. Act 1 and 2, produced and directed by Labzo. Rush for your copy now. Now available on VCD, DVD, and tapes. Produced and directed by Labzo. Now available on DVD, VCD, VHS. Grab your copy now. Marvelous Film presents Wouldn't Me 1 and 2, produced and directed by Abdulrazak Marvelous. A film about family values. Rush for your copy now. Now available on VCD, DVD, and tapes at all leading stores. All rights reserved. Unauthorized and broadcasting is prohibited. Go for your copy now. Cassettes and CDs on tapes. Marvelous. Produced and directed by Abdulrazak Marvelous. Now available on DVD, VCD, VHS. Grab your copy now. Now available. Marvelous Film presents Wouldn't Me 1 and 2. Marvelous. Now available on VCD. Wouldn't Me 1 and 2. Produced and directed by Abdulrazak Marvelous. Rush for your copy now. Sampaa ŋɔ puuni kɔŋ la ʒiya n-lee gɔhi n-kuri ma n-kɔŋ doo. Yɛtɔɣa bunsɔɣu ŋɔ n-lee go n-kuri ma n suhu ni. N-lee buɣim n-diri ma n suhu ni. Yaannim ŋɔ yiɣisimiya zani lihi ka yɛla mali. N yabi sibiro, n yabi napari, inim daa yɛli ni yɛlli ti paai maa man chɛli ka bolila i yuli. N yaannim ŋɔ zanimiya wundaba ŋɔ nyaaŋa ka bɛ ʒi ya bɛ yili kom na n-ʒi ya bɛ yili noo na. Kaman tiŋ naa ka suhu paligi n-tabili m paɣisara ti tabili nachimbiya. Dokura ni paɣikpamba ka bɛ zaa niŋ suhupiɛlli yaa. N Duuma, a kɔŋko ka n suhuri ye, dama man mi ni din bilisiri yuŋ ni neei biɛɣu. N yaa niŋ ka o dihi ma vi. O tiŋgbana dahali barika n ku di vi. N gbana ni kurisi ba na ka naɣila ʒiri. A bi dihi a yo, a ni yo ku di ya. Yaannim ŋɔ yiɣisimiya zani lihi ka yɛla mali. Yaannim ŋɔ zanimiya wundaba ŋɔ nyaaŋa ka bɛ ʒi ya bɛ yili kom na n-ʒi ya bɛ yili noo na. Yaannim ŋɔ zanimiya wundaba ŋɔ nyaaŋa ka bɛ ʒi ya bɛ yili kom na n-ʒi ya bɛ yili noo na. Zanimiya ŋun daba ŋɔ nyaaŋa, ka bɛ ʒi ya bɛ yili kom na n-ʒi ya bɛ yili noo na. Doobiya, doobi chani ka labiri nyaaŋa, kpalim kpa. Yaa teemiya yaannim yɛla. N yabi sibiro, n yabi naɣikpari, yinim daa yɛli ni yɛlli ti paai maa man chɛli ka bolila n yuli. N yaannim ŋɔ, zanimiya wundaba ŋɔ nyaaŋa, ka bɛ ʒi ya bɛ yili kom na n-ʒi ya bɛ yili noo. Yɛbi yili maa ka ti pa paai maa. Yɛm yili maa din maŋmaŋ ka ti pa paai maa. Dagbaŋ yɛm yili maa m-bɔŋɔ. Dagbaŋ kpamba mi ŋmɛbu ŋahili. Naa yi lu. Naa yi tuui, a yuuni a tuubu shee. Nyin miri ka a yuuni a luɣ shee. Ni saɣa n-nyɛ doo, niŋmiya saɣa. Yab yili maa, yiŋnim ni tim ti na ni ti ti suhuduɣili shɛli ni kom maa. Duɣibili shɛli. Din tami maa. Duɣibili maa. Din ku tami maa. Kom maa ni ku boori niŋ shɛli ni maa. Dini m-bala. Woi! Dini m-bala. Kpakpa. Nyam ni ti boori niŋ din ni shɛm. Nyam kpakpa di paliya. Kai ka taa ti chaŋ. Ti chaŋ ka tar. Ka taa ti chaŋ. Kai! N-ʒi yabi yili noona. Yinim daa yɛli ni yɛlli ti paai maa man chɛli ka bolila n yuli. Yaannim ŋɔ, yiɣisimiya zani lihi ka yɛla mali. Yaannim ŋɔ, zanimiya wundaba ŋɔ nyaaŋa, ka bɛ ʒi ya bɛ yili n-ʒi ya bɛ yili noona. N yabi suɣilo, n yabi naɣibari, yinim ni yɛli ti paai maa man chɛli ka boli. Yaannim ŋɔ, zaŋmiya wundaba ŋɔ nyaaŋa, ka bɛ ʒi ya bɛ yili kom na n-ʒi ya bɛ yili noo na. N Duuma kpiɔŋlana, ti ni duɣiya pam. N Duuma kpiɔŋlana, a kɔŋko ka n fabindi niŋda, deemi n fabila ye. Ma, ka wula ka yi ni bi bɔla ka a lahi kpalim be duu la? Oh. Ma ni bɔla maa, tɔɣila zuɣu ka n bɔla maa. Di niŋ ma suhubɔhigu pam. Lala yɛltɔɣa ŋɔ maa niŋ tɛha tima pam n-tima gɔgaliga ni suhubɔhigu ni dabiɛm. Di zuɣu m mini a ko m-bala. Di pa shɛli kpambali maa ni sa beni maa n-chɛ ka a kɔŋ ni a yɛli di yɛlimaŋli ni nyɛ shɛli. So di zuɣu lala yɛltɔɣa ŋɔ maa di shiri nyɛla yɛlimaŋli n-nyɛ li. To di zuɣu m ma. Kpaŋ maa maŋa m mini a ko m-bala. Yɛlim ma di yɛlimaŋli ni nyɛ shɛli. Bɛ maa mi ka n ku saɣim maa ʒiri. Naa, man daa pun yɛla ya n yɛri n tɛhiri ni binshɛɣu beni maa man kali. Man ka pua. Man mi mi doo gba bi tɛri gba ni mali pua. Yɛtɔɣa boli beni n-lɛbi buɣim diri a suhu ni, ka a ku tooi yɛli li. Ma, eh, irin yɛtɔɣili ŋ-ŋɔ maa, mani n-su ya ŋɔ, mani n-nyɛ ya ŋɔ tiŋ naa, mani n-ʒi ya ŋɔ gbana zuɣu, m mi bi biɛhiri la gbana maa, mani ni bɔri shɛli n-niŋdi ya ŋɔ. N zuŋ ku tooi zali zaligu ya ŋɔ ka so yiɣisi. M mi suhu ni bɔri shɛli n-yɛn niŋ ya ŋɔ. Vɔɣu mi ku mooi m-be tia zuɣu din tɔhi wuluna. N zo paɣisaribila yi kuri biɛɣu m-be shɛm, a ni kuli ʒiya shɛm ŋɔ maa. A nyɛla gumbindigu, a pala gunsarigu, yɛtɔɣa bolli kuli yɛn be a suuni, ka a ku tooi yɛli li ti yiŋ. Ŋun paɣa yi kuli viɛli wayo, o yi ti kuli la doo. A karikarina bahigu, lala nti yɛn niŋ. Dinzuɣu chɛli vi. Yɛl shɛli din kpɛma ka bɛ mali ŋumda. Dabiɛm. Nyini n-nyɛ ŋun yɛn yihi li polo. Suhuzobo. Ka so n-kani tahir a zuɣu. Yihili mini a sunsuuni m ma, ka yɛli ma di yɛlimaŋli. Baba mili mi ni yɛn yɛli shɛm. Di pa din ni yɛli din bilisiri yuŋ. Ma mi ku za shɛm maa lala ka n lahi zaya. Ma m bi mi doo ban ti ti ni ti nyɛla puli ka m bala. So ka puli n-nyɛli, ka puli n-nyɛli. M ma yɛliya ni luɣuluɣi bɛ kpalindi koligu ni. Nir ku tim o daalijiifu ni ka o luɣi n-da o nuu maa ku kpalim o ni ti yihi li na. Di ti nyɛ shɛlikam din yi polo. N gba ʒiya ni ka puli. Kpɛma. Yɛtɔɣ boli maa, a manim nyɛla bɛ dɔɣibu kura, ka bɛ yula n-nya a tiɣi, ka a shifa shɛli din be a ni maa ŋmanila paɣipuhi la ni nya a. Bɔ m-pun gbibi li maa hal nti dɔɣi ka baŋ li ka nyin bia ŋɔ ni ka lala n-nyɛ li, to ti zaa ʒiɛla lala. Sampaa ŋɔ puuni kɔŋla ʒiya n-lee gɔhi n-kuhiri ma n-kɔŋ doo. Yɛtɔɣa bo n-sɔɣi ŋɔ n-lee go n-kuhiri ma n suhu ni. N-lee buɣim n-diri ma n suhu ni. Ka daa bom naai ma ni a ni vihi o, a zaŋ a yɛm zaa n-vihi Azima m-bɔhi Azima ka o bi yɛli a shɛli. Azima bi yɛli ma shɛli. N ku zaŋla n yɛm binshɛɣukam vihi Azima. Azima ni o ʒi duu. N ni zaŋ fabila ŋɔ paai sokam ka bɛ ʒili Azima. Lala ka Azima zaya ni o ʒi doo. Ka o ba maŋmaŋ ʒili o ka o zaya ni o ʒi doo. Man maŋmaŋ ni nyaya ka di mali Azima maa ka puli n-nyɛ li. Ka niriba pam mi zaya ni puli n-nyɛ li, ban lee na yili kpambaliba ŋɔ. Ka bo lee mali bia maa? Ka n varisi o, n varisi o, n varisi o ti je. To. Ŋuna nimmohi m-paai ma maa. Nimmohi m-paai ma maa. Azima ʒi doo ka di mali ti paai chiri gbaliŋ ŋɔ maa ka o bi paɣi ka di mi pa puli. Dama lala ka o yɛri sokam. Ni zaŋ yɛtɔɣili ŋɔ paai sokam ti fabili niŋ sokam ka o ʒili o ni o ʒi doo. Man mi maŋmaŋ gba ni lihiri Azima maa, Azima ka pua, ka voli n-nyɛ li. Man vari so ai, man kɔhi n yɛm zaa n-ti Azima. Azima ni binshɛɣu ni ŋun ni bi mi binshɛɣu m-bala, o ti cheela nintam ka n che ka o yiɣisi. Ooi. Waa. Yabi yili kom paana di noo paana sokam suhu ni labi ti maa bom Na paɣaba yina ka tuui kpalim kpa soli ka lu kpalinga. Kpalinga ŋɔ kummi ti tooi wulim puuli polo n yirigi paɣasara ti tabili nachimbila. Ka bɛ zɔri naa ni bɛ ti tuhi bɛ tuumbu soli. Kum ŋɔ kummi ti tooi wulinluhili polo. Dokura ni pakpamba ka bɛ zo n-yina ni bɛ ti tuhi bɛ tuumbu ŋɔ soli. Nayili kpambaliba bi wum kpalingi ni kum kpambaliba kpuɣi bi zuɣu yuli bi nyɛla kpaliŋ kpaa n ti tabili paɣa naa. Ka bɛ bɔhi Daawuri bili yɛla, na pɔro dawuni nti tabili yabi doo. Luɣili kam daa kuli fomi ka bɛ fabindi ka yɛri yɛla. Bɛ nyɛla kpaliŋ kpaa n-ti tabili paɣa naa ka bɛ bɔhi Daawuri bili yɛla na pɔro dawuni n-ti tabili yabi doo. Dokura ni pakpamba ka bɛ zo n-yina ni bɛ ti tuhi bɛ tuumbu ŋɔ soli ka di ti leei suhugarigu. Luɣili kam daa kuli fomi ka bɛ fabindi ka yɛri yɛla. Bɛ laamba kumdimi ka fabilira, ka nyɛ mari bolindi ka boligu la, ka nintam lurina baribari. Yabi yili kom paana, di noo paana. Fitina din paari ti ŋɔ zaa di zaaha yila n kɔbili ni n Duuma a kɔŋko ka n suhuri ye. Yɛlli ŋɔ gari ma la yaa di ku tooi yɛli n Duuma mali ti ma. Di lɛbila gookuri n suuni, di lɛbila buɣim diri n suhu. Wumma n kuhigu ye. Yabi yili kom paana, di noo paana. N yi kpɛrila ni Azima yɛtɔɣa boli beni n-lɛbigi o n-kuhiri a suuni ka a ku tooi yɛli li. N yi kpɛrila ni Azima yɛtɔɣa boli beni n-lɛbi buɣim diri a suuni ka a ku tooi yɛli li. Binshɛɣu din muɣis a zaŋmi li yɛli ma, di nyɛla din yɛn lɛbi a ʒiliya. Binshɛɣu din muɣis a yihimi li yɛli ma, so n-kani yɛn ŋmaai zuɣuya. A nyɛla gumbindigu, a pala gunsarigu, yɛtɔɣa boli kuli yɛn be a suuni ka a ku tooi yɛli li ti ya ŋɔ. Yɛlli yi gari sokam yɛlibu, nyini Azima, nyin n-nyɛ ŋun yɛn yɛli li ka vuhi, ka so ku tooi yɛl a shɛli. Yɛl shɛli din kpɛma ka bɛ mali ŋumda, nyini n-nyɛ ŋun yɛn yihi li polo, ka so n-kani tahiri a zuɣu. Ka yɛli boli nyɛli n-kuhiri a suhu, ka pa din ni yɛli. Yɛli boli nyɛli n-diri a suhu, ka pa din ni yɛli. Naa, ya bini paai na ŋɔ maa. Di pa din ni yɛli din bilisiri yuŋ di ni ne biɛɣu. N Duuma kpiɔŋlana, man Azima n-kumdi niŋda. Din bo soya ni bɛ wumsim kpɛma ka bɛ lee paai n bori wumsim. Din niŋ ka ti yi ŋɔ tiŋgbana mini ti yaannim sani bɛ nyaŋa ka bɛ paai na ŋɔ maa ŋuna ti pa m-bori li ka bɛ Yabi yili kom paana, di noo paana. Pumpɔŋɔ ti pa nyɛla ban yɛn deei nasara bihi ni ninkura bɛ niŋ suhupiɛlli ka sakom luna ka bindira niŋ yaannim ŋɔ yiɣisimiya zani li ka yɛla mali yabi yili kom paana di noo paana sokam suhu ni labi ti maa bɔhim pari inim daa yɛli ni yɛlli ti paai maa man chɛli ka bolila i yuli. ti zaŋna ti gbana tiŋa. M banim, buɣili salan gbarigbari, ka a chɛ ka ti suhu maai, ka ti yum niŋ, ka puma pum, ka waliwali, ka tiŋ naa bihi palo nina, ka yaɣ o paɣa ni bia, bia kam ka bɛ gom bahi bɛ maŋa, ka puzuri niŋ ka ti di m-pali ti puya. N ya buɣili salan gbarigbari, a ko m-bɔŋɔ. N ya buɣili n niŋbu, a ko m-bɔŋɔ. M bo ni diba, yi ko m-bɔŋɔ ka m bahiri ya. Ni yi si chɛ n nyuyi kom, yi bela mɔɣu ni n-nyuri sibisib dulima, n-nyuri kɔr dulima. Ni yi chɛ li ka zona nti nyu yi yab yili kom, ka deei yi yab yili nuu ka ti niŋgbuna maai. Ni bi tamda. Eeh. Ka teeri ban daa maana. Ni bi tamda. A nim. A nim. Takoro. Takoro. Ni birigu bi pa birigi tikpiralana. Birigu tikpiralana. Bi bi booni o. Bi bi booni o. Bi chani ti gbaagi o nuu. Bi gbaarila o nuu ni. N voona. N voona. To di vobina ka ti voona. Di vobina ka ti voona. Ni ti zaŋ mala. Ni ti zaŋ mala. Ti bi tam. Ni ti bi tam. A ni bɔri ʒi shɛli maa. Ni a ni bɔri ʒi shɛli maa. Ka bɔri ko shɛli maa. A ni bɔri ko shɛli maa. Din ka ti zaŋ kura Din ka ti zaŋ maa na. Ni ti niŋgbuna maa gbum. Ni ti niŋgbuna maa bum. Ka puma pum. Ka puma pum. Ka di wali. Ka di wali. Ka ti nya wala. Ka ti nya wala. Amaa puma pum mi. Amaa puma pum ni mi. Ti mi bi nyari wala. Ti mi bi nyari wala. Di wala mi ka ti Di bɔra. wala ka ti mi bɔra. Di zuɣu ka ti ka ŋɔ Di maa. zuɣu ka ti kani o na. Ni a chɛ ka ti nya suhupiɛlli kaman deeri nɔpiɛlli ŋɔ shɛm ŋɔ. Yɛlli ŋɔ gari ma la yaa di ku tooi yɛli n Duuma mali ti ma. Naa be yoma ŋun yi si deegi, a mi ka yoma ka bɛ yɛn deei n-chɛ ka ti zaŋ bahi. Di lɛbila gukuuri n suuni, di lɛbila buɣim diri n suu, wumma n kuugi ye. Fitiina din paari ti ŋɔ zaa, di zaaha yila n kɔbili ni. N Duuma, a kɔŋko ka n suuri ye, dama man mi ni din bilisiri yuŋ ni neei biɛɣu. Ti ŋmami ti bee n-ʒili n-zaŋ bahi ka ti nya ti ma ni yɛn tum shɛm. Yɛl shɛli din kpɛma ka bɛ mali ŋumda, nyini n-nyɛ ŋun yɛn yihi li polo, ka so n-kani tahiri a zuɣu. Ka yɛli boli nyɛli n-kuhiri a so, ka pa din ni yɛli, yɛli boli nyɛli n-diri a so, ka pa din ni yɛli. Di pa din ni yɛli din bilisiri yuŋ di ni ni biɛɣu. N Duuma kpiɔŋlana, mana zima n-kumdi niŋda, wummi n kuhigu ye. N Duuma kpiɔŋlana, mana zima n-fabindi niŋda, deemi n fabila ye. Yabi yili kom paana. Yaba, a be yoma, nyin ka deegi a yab yili nuu. Di noo paana, sokam suhu ni labi ti maai bom. A yab yili nuu bahi ka ti tira zuŋɔ dabisili. A be ni kana ti. N Duuma, A kɔŋko ka n suuri dama man mi ni din bilisiri yuŋ ni neei biɛɣu. Pumpɔŋɔ ti pa nyɛla ban yɛn deei nasara bee ni ninkura bɛ niŋ suhupiɛlli ka sa. Yɛli maa noli ni yɛltɔɣa. Yɛli maa noli ni yɛltɔɣa. Fitila din pahiri tuma zaa, di zaaha yila n kɔbili ni. N Duuma, a kɔŋko ka n suhuri ye, dama man mi ni din bilisiri yuŋ ni neei biɛɣu. Bɔɣibu baa toori wubila wubila be la ka bɛ zaŋ li be ti tooni gɔŋ gahiri ti ninni. Di yooi. Zani nimaani mi ka a chaŋ katiŋa. Yabili, yabili, bɛ chani ka kunna. Puɣili sara n-gbarigbarigi zanimi n nyaaŋa n ni tum tuun shɛli ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni ŋɔ. Puɣili sara n-gbarigbarigi a zani n nyaaŋa ka n niŋ faa yi ŋɔ ninkura, yi ŋɔ gbinkura, yi ŋɔ dee ba nɛ bɛ viɛ balibu kam ayi ka bɛ du n zuɣu ka n ni bɔri shɛli maa yi niŋ nyini n ya boli salam gbarigbari ni bo yɛbu yili kom ni yɛbu yili noo n kana ti mali nyini boli salam gbarigbari ka niŋ faa ka naa yɛ yi ŋɔ kpiimba zanimi nyaaŋa. Yabili ti labu bɔri yɛli. Doobiya.